Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwa, hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadratin Sunan Basmala, hadratin Al-Qudra, hadratin Syekh Qadir Akina, hadratin Syekh Muhammad Sultan Al-Madani, hadratin Sunan Syekh Abdullah bin Al-Banjari, hadratin Syekh Bashir Anwar bin Ismail Al-Banjari, hadratin Syekh Abu Amin Badil Al-Banjari, wa li masyayikhina muallim wa zawjatin wa dzurriyyatin, Allah yaghfir lahu wa yarhamu wa ila darajatin min jannah wa ila basari wa anwari wa ila min darajatin ukhra, la abina wa ummina wa li ammina wa li ammatina, khalina wa li khalatina, wa li jaddina wa li jaddatina, bila abina bal dan wal muslimin, Allah yaghfir lahu wa yarhamuhum wa ila darajatin min jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ila min darajatin ukhra, hadratin abina wa ummina wa li ammina wa li ammatina, wa li khalina wa li khalatina, wa li ajdadina wa li jaddatina, bila abina balda, anna Allah yaghfir lahum wa yarhamuhum wa ila darajatin min jannah. Wa ala niyatin Allah yanwir qulubana wa qawalibana wal huda wat tuqa wal afaf wal ghina wal mautan islam bila mihnatin ala dihani jisana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. 100, halaman 145. Kemarin di sini ujar sidin kamarian, wa'mal akhirataka ka'annaka tamutu gadan. Waj'al dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Ujar sidin, masalah nang kekal dan masalah nang fana, artinya urusan akhirat, urusan agama, dan urusan dunia. Disuruh oleh sidin, gawilah olehmu akan akhirat itu seolah-olah ikam esok mati. Contoh, sampai maghrib, yang anggap waktunya maghrib. Kurang ajar ya sudah. Jadi ujar hati nih, sholat maghrib ini adalah gawian akhirat. Lalu ujar hati, kalau maghrib ini adalah maghrib aku terakhir, atau sembahyang maghrib ini sembahyang aku terakhir. Kalau imbah salam aku mati. Lalu disuruh manggawi akhirat itu, kamarian senang. Senang. Gawilah akhirat itu seolah-olah ikam esok mati. Menggawinya ya beserta ilmunya tadi. Apabila ikam manggawi tadi, berarti hati ikam itu sudah ada condong kepada masalah akhirat. Nah, itu masalah akhirat. Dan gawilah duniamu seolah-olah ikam kadada bamati, kadada bamatian. Maksudnya apa kada bamatian? Artinya bagawinya siang. Ini waktu malam. Nang ngaran waktu malam, bagawinya siang. Jadi malam ini jangan bapikir masalah gawi. Nah, itu tak. Ini kada, malam ini pikir isuk kada kana digawi, bayang kada. Isa urang mahayal aja nih, duduk aja. Kada basambayangan. Bagawinya isuk. Begadang pulang malam. Guring jam 2 pulang. Subuh melanda, oh, parai dah. Isuk pulang umpama bangun jua nih, hidup, masih hidup jua isuk. Harau bagawi kada karuan. Kanapa bagawi kada karuan? Inya kurang guring. Kanapa jadi kurang guring? Bangun bagadang, nang digadangnya, dihayalnya dunia, gawiannya isuk jua, kada malam ini, nah. Malam ini nih, ya, nah. Ibadah sorang, isya, maghrib, subuh, nang wajib lah. Apabila nang wajib digawi, maka jar sidin, urusan ikam dijamin oleh Allah. Salama ikam manggawi nang lima, salama itu jua Tuhan manjamin urusan dunia ikam. Terkadang ujar sidin kita ini mamikirakan dunianya. Dunianya dipikirakan. Malam mamikirakan gawian, malam mamikirakan supaya jadi hasil duit, ya apa? Supaya jadi duit, malam nya bapikir. Malam. Gawiannya isuk bagawi kada malam ini kada. Cuma malam ini bapikir, tapikirnya tu nah. Ini jar sidin berarti urang ini hatinya lebih condong kepada dunia, dunia ngarannya. Orang nang manggawi lima waktu aja nah dijamin oleh Allah razakinya. Ada kita malam bapikir razaki, ada jua kah isuk gawian, ada jua kah isuk hasil duit. Malam manggawinya. Bapikirnya, adakah dapat duit isuk, adakah isuk gawian, adakah ini, adakah ini. Dunianya nang dipikiran, razakinya nang dipikiran. Kadada aturannya, bagawinya isuk jua. Paling kurang malam ini banyaki badoa, maminta lawan ampun raja, ampun razaki nang diiyakan tu. Orang manggawi nang lima aja Tuhan menjamin urusan dunia, dunianya itu. Apabila nang lima digawi, nang fardu tadi. Amun ikam handak baujung, tambahi nang sunat. Orang batoko, orang batokoan dah. Antara modal lawan ujungan beda. Kalau modal itu umpama dalam urusan agama atau urusan akhirat, nang ngaran modal itu hukum wajib. Apa nang dihukumkan wajib oleh Allah itu menjadi modal. Tapi belum baujung. Apabila ikam handak baujung, nang sunat ditambahi. Ada nang katuju sembahyang ba'diyah, qabliyah, qabliyah ba'diyah sebelum isya, sudah isya ada jua. Ada jua pulang nang kada katuju sembahyang sunat, tapi katuju bawirid aja, bazikir aja katuju sesudah nang wajib. Sunat jua ngarannya lah. Ada jua nang kada katuju sembahyang sunat, nang wajibnya aja, tapi imbah itu inya baca selawat, ada jua nang katuju. Jadi antara gawian sunat ini urang beda-beda. Kalau gawian wajib sama barataan, sama barataan. Apabila nang sunat ini digawi, nah, dari nang sunat ini tadi, ini nang membawa ujungan tadi. Lagi orang-orang soleh, ulama-ulama salaf, mereka memperbanyak nang sunat itu. Nang wajib kada kawa lagi ditambahi. Kalau semalaman anam, ada. Apabila nyawa menyatakan anam, maka menambahi hukum agama ngarannya. Orang soleh nang sunat nang banyak, ada nang bagalar Jumalul Lail, artinya perhiasan malam. Sembahyang sunat inya katuju sembahyang sunatnya semalaman itu 1000 rakaat. Ada jua. Ada jua nang katuju baca Quran, ada jua. Ada jua pulang nang katuju ini itu, ada jua. Ada jua pulang nang pamurah, kada katuju baca salawat, kada katuju baca jikir sesudah nang wajib tadi. Baca wirid kada katuju, baca Al-Quran kada katuju, tapi urang pamurah. Iya jua. Ibadah jua ngarannya. Jadi nang ngarannya nang handak, mun handak ujung, nang sunat, nang sunat ditambah. Kalau nang wajib aja, lain modal ngarannya. Modal 1000, tukarakan ka barang, tukari urang barang tu 1000 jua. Itu ngarannya leklekan, kadada baujung. Umpama sembahyang isya empat rakaat, empat rakaat tu pang bila sudah salam, ampih ratu sudah. Tergantung sembahyangnya. Jadi lagi, apabila inya sembahyang soronganan, dihitung satu derajat. Apabila inya sembahyang berjamaah, maka dihitung berapa derajat, Cek? Hah? 27 derajat. Nah, itu aja lagi. Mau handak nang bertambah modal nang sunat dah lah. Ada aja nang sunat-sunat dah. Sembahyang sunat enam rakaat, tiga kali salam sebelum, sesudah sembahyang maghrib, maka pahalanya sama seperti urang melaksanakan ibadah 80 tahun. Nang sunat tetap enam rakaat, tiga kali salam tanpa diselingi dengan perkataan dunia. Semalaman tak enam 80 sama menampati urang beribadah nang sunat 80 tahun. Orang beribadah di malam hari pulang umpamanya nang sunatnya. Ah, malam ini itu sama aja jua tu pahalanya. Intinya mun handak berujung nang sunat ditambah. Kalau nang wajib, baik modal aja. Apabila modal 1000, jual 1000, habis ngarannya tuh. Ada ujungannya. Modal 1000, tukarakan ka barang, umpama tajual, ya paling kurang 1200, ada 200-nya tak ujungannya. Nah, ujungan itu tadi andakannya sunat. Orang jadi aulia-aulia Allah, orang jadi wali-wali itu nang sunat nang dibanyaki, banyakinya. Kalau nang wajib sama orang biasa ya. Nang sunat, katuju baca Quran, sakali duduk sejuz atau sakali sembahyang sekian. Balum wirid-wirid lain dibaca, balum salawat dibaca berapa pulang. Itu para aulia. Belum lagi berzikir, belum lagi nang lainnya. Itu hablum minallah, belum lagi hablum minan, nah, hablum minannasnya belum lagi nanti. Itu para aulia nanti. Mereka jadi kenapa jadi bergelar wali? Karena nang sunat ini tadi digawe. Nang sunat ini, inilah berhubungan lawan Rasulullah, lawan Rasulullah. Kalau nang wajib hubungannya lawan Allah, lawan Allah. Allah memerintahkan di dalam Al-Quran shalawatul, as-shalawatul wusta. Nah, itu Tuhan menyuruh. Lalu mempraktekkannya Rasulullah, Rasulullah prakteknya. Sembahyang nang wajib, habis itu pulang sembahyang sunat, Rasulullah mencontoh, mempraktekkan. Dan Rasulullah ini nang sunat itu pun diperintah Tuhan jua, disuruh Tuhan. Apabila modal beujung, mun handak beujung modal nang sunat tuh, makin banyak nang sunat, makin banyak ujungan kaya itu. Ibarat urang bagawi itu gaji luaran. Mun bagawi di situ aja, kaya itu pang gajinya. Bapintar-pintar sorangan mencari dua, nah kaya itu jadi luaran. Itu masalah akhirat, tapi ada urusan dunianya. Artinya, amun ikam manggawi akhirat, nang wajib tambah nang sunat, masalah rajaki dunia datang sorang. Arti datang sorang ini urusannya mudah. Timbang-timbang ikam malam ini bapikir isuk nah, ada kah isuk gawian, jadi duit kah isuk, malam ini bapikir. Bayang isya kada, bayang maghrib kada, tangah malam bagadang, subuh parai, bangun pulang bagawi, tenaganya kadada, loyo bakas bagadang. Apa nang dihasilkan? Ini pun masih hidup, musian, baguring kada babangunan lah lagi. Artinya apa? Gawilah akhirat itu seolah-olah ikam esok mati. Atau itu untuk sembahyang isya, handak sembahyang isya, aku gawi isya ini, nah, kalau-kalau imbah isya ini ada, kalau-kalau isya ini isya terakhir nang aku gawi, lalu menggawi, Kalau pian baisa mati, jadi paksa Isya tiga. Nah, itu kena pulang malam, tambahi nang sunatnya. Siapa mampu, masalah dunia isuk aja urusannya. Apa nang digawi isuk, masalah baras isuk. Malam ini bapikir baras, bapikir aja kada jadi baras jua. Mahayal duit kada ada duitnya jua. Mahayal gawian kada ada jua gawian malam, ya isuk jua. Ya lah. Ujung sorangan. Nang dipikirakan rajaki, rajaki aja. Aturannya sorang mahadapi nang ampun rajaki itu. Aturannya tuh malam ini nang dihadapi itu aturannya nang ampun raja. Nah, ulah rajaki, ya tadi nang wajib, nang sunat, kalau ini nih, sembahyang ibadah sunat kurang terakhir, lalu hakun manggawi. Ujar Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi. Lah, jadi urang bahari tu handak bakawinan. Ini urang bahari handak bakawinan. Jadi, umpamanya babinian, ditakuni urang oleh kuitannya nang babinian ni. Anu, Bah, jar, ada urang handak badatang lawan ulun. Nang kuitannya sabuting haja. Tatakunan bukannya gawiannya apa. Nang ditakuni kuitannya, urangnya sambahyang lah. Itu ja modal. Apabila sambahyang, tajamin nah. Tajamin aja. Kanapa? Apabila sambahyang, berarti inya mahadap Tuhan. Apabila mahadap Tuhan, berarti jadi pagawai Tuhan. Apabila jadi pagawai Tuhan, Tuhan nang menjaminakan. Ya, nang kurang tahu. Rajaki nang pina seret. Lagi bujang, kada tapi mau baduit, gawian tapi ada, imbah babini, belum. Bukan masalah babini atau kadanya. Nah, yang jadi permasalahan urangnya aja nah, sembahyang kada. Arti sembahyang itu bukan panyumbahyang. Mun panyumbahyang tuh sumbahyang aja, tuntung salam sembahyang pulang. Itu ngarannya panyumbahyang. Haur nang kaya itu jua gawian. Kada bagagawian lagi, kada bawa makanan lagi. Jadi urang bahari tu kaya itu, kadada. Banyaklah hartanya. Banyaklah laki pacangan jadi nang badatang ni, banyaklah warisannya. Atau nang handak datang ni pagawai negeri kah? Atau nang handak badatang ni hidungnya ka atas kah? Kadada. Nang ditakunakan urang sabuting. Nang pacangan badatang ni urang sembahyang lah. Itu aja. Apabila iih ja urang sembahyang, walaupun sembahyang, asal sembahyang. Itu syarat pang bahari, asal sembahyang aja, terima urang. Wahini jua sembahyang kada tapakai. Apa jurang jadi anu calon laki, anu calon urang badatang, bos batu bara kah, bos karet kah, bos sabut kah, bos nyiur kah? Amunnya bila bos anu, apa, bos nyiur, ACC, berarti banyak bisi kabun nyiur. Kanapa aja nang kaya itu ini? Yang penting ja, weh, ini nang dimakan baras. Mun kada taitihi dunianya, bisa kada makan. Padahal luput ngintu. Kita ini nang mambari dan nang manjamin Allah. Makanya disuruh wa'mal akhirataka, gawilah akhirat itu seolah-olah ikam mati. Dan gawilah dunia ikam itu seolah-olah ikam hidup balalawasan, tapi kadada jua urang hidup balalawasan. Nang iya itu, gawilah akhirat itu sebanyak-banyaknya. Kanapa? Karena umur ikam di dunia ini handap. Apabila ikam banyak mencari di dunia ini, mencari akhirat, gawian akhirat di dunia nang handap ni, maka ikam di alam akhirat sangu sing banyak. Nah, itu maksudnya. Bukannya nang carilah dunia bahimat siang malam, kada. Artinya carilah dunia seolah-olah ikam hidup balalawasan. Artinya apa? Ya cukuplah makan, ya lah, bayar listrik, bayar banyu, ongkos hari-hari, rumah 10 buah, Kada apa-apa, mobil 10 buah, tabungan miliaran, kada apa-apa. Kada cukup. Lanjut, eh. Itu kan lah. Maka apabila bubuhannya nang kaya ini tadi, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, akhirat yang diutamakan tadi lah. Di hati hatinya, wa may yattaqillah, artinya inya akhirat digawinya. Sama istilahnya jadi pegawai itu Tuhan. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, maka apa aja kesulitan nang menimpa inya, ada aja jalan keluar. Ada aja solusi, kada selama terbuilit banar tah pikiran tu nah. Umpama kada kawa bapikir, ada kena urang nang membantu mencari solusi bapikir. Wa may yattaqillah tu artinya urang nang jadi pegawai Tuhan, artinya mun hakun sembahyang, pegawai Tuhan sudah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dibari Tuhan pulang rajaki nang kadada dikira-kira dan kada disangka-sangka. Kada basangka-sangka, ibarat bagawi itu bisi kantor kadada. Kantornya kadada, gawiannya kadada. Kabisaannya kadada. Iya, barajaki aja. Apalagi pahamannya apa, apalagi nang ada kabisaan. Kabisaan, di kabisaan itulah nang barakahnya batambah. Di situ Tuhan menaikakan. Nah, jadi mafhumnya, mafhum muwafaqahnya, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, siapa nang menjadi pegawai Tuhan, maka Allah anu memberi jalan keluar dan Allah memberikan lawan urang itu rajaki nang kada inya kira dan rajaki nang kada tahitung. Itu anu mafhum muwafaqah, artinya mafhum nang menyesuai lawan makna dan kalimat. Tapi kalau mafhum mukhalafahnya babalik pada itu, dibalik pada itu. Artinya siapa aja nang jadi pegawai Tuhan hanya hakun sembahyang lah. Tapi dengan syarat nang wajib itu lek modal, mun handak baujung nang sunat keluaran lah. Maka apabila inya beisi gawian, maka lewat gawian itulah rajakinya naikan. Nah, itu tah. Ada nang di atas tadi kan mafhum muwafaqah. Kada bagawi. Tapi inya gawinya sembahyang, Tuhan nang menjamin, Tuhan nang mencukupakan, Tuhan nang memberi jalan keluar. Mafhum mukhalafahnya pulang, mafhum nang menyalahi dari makna. Nang kadada gawian aja, ada aja rajakinya. Apalagi nang ada gawi. Nah, itu maksudnya, jadi dari gawian itulah naiknya masalah dunianya. Itu pahamnya. Kan kamarin siapa nang yakin bahwasanya Allah Ta'ala itu nang maha segalanya. Kanapa ikam masih katuju di dalam hati dunianya? Nah, itu tah. Sedangkan dunianya ulahan sidin. Apabila ikam mahaga dunia, dunia nang bukah. Tapi kalau ikam mamaraki nang ampun dunia, nang ampun dunia, maka dunianya nang manggiring ikam. Baik ikam bagawi lawan urang, badua bos, itu aja. Mun ikam maincar gawiannya supaya banyak, sabuting gawian aja ikam lapah sudah. Mana manyopir, mana maangkat, mahitung target nih. Anggaran sehari ini nah, dapat gunanya 100.000, kaya apa caranya? Mana manyopir, mana maangkat lah. Mana pokok supaya nang anggaran duit tu sorang barataan menerimanya. Uyuh kada? Uyuh. Bisa-bisa tadulu sorang mati pada duitnya pada sugih. Mas dihimatakan mana bagawi, mana sorang manyopir, mana mangantuk, mana maangkat, mana manimbai. Nah, coba bakawan dua bos. Apa tah? Bakawan dua bos, jar bos, kam gawian terus uyuh-uyuh duduk aja. Atau nang itu aja gawian ikam, nang gaji sama kaya urang. Selesai. Kada nang baparah-parah tenaga. Kada bauyuh-uyuh tenaga. Nah, itu artinya takwa atau orang nang jadi pagawai Tuhan, artinya orang nang sembahyang atau orang nang manggawi akhirat, maka Tuhan nang menjamin. Apabila sudah tahu Tuhan nang menjamin masalah dunia, apabila ikam baparak lawan sidin, jadi kada usah lagi ikam mamikirakan dunia. Nah, artinya maksudnya kaya ini pang, tetap pikir dunia malam-malam kaya ini nah. Tongol dalam rumah, bawang habis, baras habis, duit habis, timbul kalau pikirannya di itu nah, ditangkis. Nah, jangan sampai masuk. Basong ni isuk jua bagawinya pulang, kada malam ini jua bagawinya, kaya baras habis bagawinya nah. Bang, ada lah urang malam bagawi. Nah, ada buhan jin. Jin tu mun kada malam siang guring, guringan ja. Baganti alam manusia. Itu kisahnya nah. Artinya mun nang kaya itu aja gawian tu deh, sugih bisa. Sugihnya pulang, ya, kada bakantor. Kada bakantor lawan kada ada profesinya. Jakanya orang kan apa profesi tukang, profesinya apa, anu servis. Kan ada kalau ini kada bakantor, kada, jakanya pegawai kantor apa, kada ada jua bisi kantor. Gawian apa, kada ada jua. Jakanya apa, kabisaan kada ada jua. Kantornya kada ada, kabisaan profesi kada ada. Iya, Tuhan jua nang manjamin asal nang kaya itu, paparak anunya lawan Tuhan tadi, anu akhiratnya digawi. Tapi apabila nang wajib aja nang ikam gawi, lek-lekan, lek-lekan, tapi tabaik pada nang kada sembah, kan kisahnya tuh. Apabila handak baujung, cari gawian luaran, yaitu nang sunat. Lah, jadi pun wali-wali, inya jadi wali itu kanapa? Karena sembahyang sunat, gawian sunat dibanyakinya, ada nang katuju baca salawat sehari semalaman 5000. Nah, dengan membaca itu lalu anu Tuhan angkat. Ada nang katuju baca Al-Quran rutin istiqomah diberi Tuhan kasab. Rajaki sampingan tu ada. Adalah ilmu kasab. Ada dah. Cuma inya manggawi nang sunat, Tuhan mambari ujung ngarannya. Kalau nang wajib aja, kada ada ujungannya. Amun nang wajib aja, nang wajib nang dibari Tuhan ujungan sama, berarti sama barataan, kada ada tingkatan manusianya. Nang kaya urang jua, oh, ini bagawi giat, ini bagawi separuh pangoler, nang ini bagawi setayuhnya. Berarti harganya beda. Nang kaya itu jua Tuhan. Kalau nang gara-gara nang wajib nih, apabila sembahyang wajib, aku sugihakan, bah, selesai dah. Selesai. Lain Tuhan ngarannya. Maka Tuhan itu bangaran la ilaha illa huwal adl. Tiada Tuhan melainkan Allah nang bangaran Maha Adil. Urang bagawi upah sesuai gawiannya. Orang jadi wali, kenapa? Oh, ini sembahyangnya beda lawan kita. Artinya sama aja empat rakaat, cuma ingatan urang nang kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Tambah pulang urang gawian sunatnya sembahyang sunat, qabliyah, ba'diyah, tambah pulang inya ada bisi waktu khusus gasan baamal nang sunat 5000 baca. Nah, itu nah. Lalu berbeda, padahal sama makan nasi. Ya kalo, nang dimakan nasi jua. Anu, urang bisa guring jua. Cuma lawan kita lawan inya ada perbedaan. Padahal sama, sembahyang sama, anu, rakaatnya sama. Ada nang banyak tiga rakaat, empat rakaat, atau inya tiga rakaat, kada ada. Kaya kita jua, cuma urang ada nang sunatnya nang banyak. Lalu nang banyak ini tadi, nang kaya urang manabung jua, hibak belek sudah. Marasa hibak, murah pulang belek hanyar, tabungnya pulang. Artinya di situ. Nah, jadi orang handak sugih, handak ada ujungan banyak, nang sunat. Kalau nang wajib itu, maanu aja ngarannya, mambulikakan modal. Baja Tuhan, apabila ikam baiman, baakal, wajib melaksanakan lima waktu. Betul ja Tuhan, siapa sembahyang anam rakaat, tiga kali salam antara maghrib dan isya, maka sama pahalanya seperti 80 tahun urang baibadah. Adalah nang wajib mambadahakan. Apabila manggawi zuhur, manggawi subuh, manggawi ini sama dengan 80 tahun baibadah. Apabila 80 tahun, ampihan mau sembahyang. Nyatakan ya. Nang banyak upah itu disunat. Lihat aja hadis Nabi nang sunat ja kawa. Siapa nang manggawi baca salawat satu kali, maka diberikan lawan inya 10 kebaikan. Supaya urang akan manggawi. Amun sembahyang, cobakan siapa sembahyang fardu, siapa sembahyang lima waktu, maka sama seperti beribadah 80 tahun. Ampih kada? Ampih. Ya, suka sembahyang lagi tu pang. Kenapa aja buahnya? Lumayan, nyantai 80 tahun. Kecuali ha, kena umur labih pada 80, ada sembahyang pulang masa. Gitu tuh. Jadi orang-orang nang banyak bisi ujungan, kaya para urang soleh, para aulia, ujungannya inya banyak banar bisi. Ujungan tu ya dari Tuhan tadi. Karena banyak manggawi nang sunat, lalu upahnya mabonol. Ada kita, nang wajib aja, lain modal aja. Lain modal. Tapi nang kadua, kalimat kadua kada dapat tu kan kalimatnya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nah, di situ aja kita dapat. Urang nang beribadah lawan Tuhan, nang wajib. Modal aja tu boleh. Modal tu, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Siapa nang batawakal, siapa nang baparak lawan Tuhan, siapa nang hakun sembahyang, maka diberilah oleh Allah Ta'ala inya jalan keluar apa kesulitannya. Saitu aja. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nah, ini ujungan ngarannya. Siapa aja pulang manggawi nang sunatnya, maka Allah mambari lawan inya rajaki. Rajaki ini umum, rajaki sehat, rajaki dunia, rajaki nikmat. Min haitsu la yahtasib, daripada sesuatu nang kada dikira-kira dan kada tahitung jumlahnya. Kalau bagaji, kalau urang bagawi ada gaji pulang, berapa sebulan? 3 juta. Gaji di sini pang mingguan sekian. Nah, itu gaji nang tertakar lah, tahitung. Amun ikam jadi pagawai Tuhan, itu maksud sidin lah. Mun jadi pagawai Tuhan dari gawian ikam, maka dan dari gawian dunia ikam, apabila ikam manggawi nang wajib ditambah nang sunat, maka dari gawian dunia nang ikam gawi itu, tapi nang apa, tapi gawian wajib dan sunat ikam gawi, maka dari gawian nang di dunia ini satu gawian, contoh gawian anu galam, upah sekian, tapi urangnya lima waktu kada tertinggal, nang sunat ditambahinya, berapa gajinya? Nah, saitulah. Tapi karena inya ada manggawi nang sunat, lalu dari gawian inya manu galam, ada-ada aja ya, bos lah maras. Ya, kalau tak, kan gawian situ, kada ada gawian lain. Atau ada gawian lain urang menawari, sorang aja lagi nang mambagi waktu. Nah, kan itu kan gawian ada kabisaan. Asal manggawi wajib nang dan sunat. Nah, kanapa jadi dibukakan ka situ di sini? Satu, kita ini kada kawa, hati itu kada kawa lapas lagi pada dunia. Jadi diiming-imingi kita, diiming-imingi tarus supaya hakun manggawi itu ya. Mun urang batauhid beda pulang. Amun ikam baamal tujuannya pahala, berarti manuhankan pahala. Karena pulang. Mun ikam bagawi, nah ikam tuju dari bagawi ini duit atau kanyamanan, maka ikam manuhankan duit. Syirik inya. Maka tujuan itu satu, ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi. Wahai Tuhanku, sampeanlah nang aku maksud dan sampeanlah nang aku tuntut. Itu kan tauhid tuh, itu tuh. Jadi apa-apa tuh inya. Artinya masalah nang dunia tu urusan Tuhan inya. Artinya apabila manggawi urusan agama, apabila manggawi urusan akhirat, hatinya senang misalnya. Hati senang tuh masalah dunia dulu dialahakan. Apabila sampai waktu maghrib, bayanginya tah. Kadanya nang maghrib dialahakan dua gawian kada. Baik isya gawian, tinggalannya gawian. Isya dulu makannya. Nah, berarti hatinya afrah, afraha bima yafna atau bima yufna. Sesuatu nang fana, inya lebih mautamakan sesuatu nang kekal. Nang kekal ni yaitu gawian urusan akhirat dan urusan agama katimbang urusan nang lain. Itu yufna kemarin. Nah, jadi sedikit itu aja, apabila anggap dunia nyaman, jangan dunianya nih kan. Nah, ampun dunianya nih kan. Nang wajib, nang sunatnya, mun handak lakas, nang sunatnya dibanyaki, nang wajib jangan digawi, bebungulan. Bungul lagi itu tak. Napanya? Aku baca salawat ja sehari 50.000, kan kada sembahyang wajib. Arai jua. Nah. Karena kalau ada, nah. Lalu aja sih, itu kemarin tata cara syarat ketiga urang handak salik atau urang handak suluk. Lagi tambah. Qad asyraqan nuru wa zaharat tabasyiruhu. Dan hanya setelah terbitlah cahayanya, dibukakan oleh Allah baginya orang ini tadi akan hakikat akhirat dan hakikat dunia dan kesakitannya dengan sampai kepada Tuhannya. Nah, itu lah. Biar aja di sini kalau ikam beribadah, beribadah. Walaupun pikiran ikam, artinya nah, sangkaan ikam, biar aja sangkaan ikam dengan beribadah ini, ikam memaraki itu Tuhan. Apabila ikam memaraki Tuhan, masalah dunia ikam nyam, Tuhan menjamin. Walaupun sangka itu ada, biar aja dulu di sini. Gawi aja tuh, gawi aja. Walaupun sangka itu ada, jika apabila aku manggawi nang ini, Tuhan kena baikan jua aku. Itu sangka. Tapi ikam gawi ibadah, walaupun sangka umpat jua, gawi aja. Karena lambat laun qad asyraqa nuruhu wa zaharat tabasyiruhu. Suatu saat jar sidin kena Allah membukakan di dalam hati ikam nurul batin. Nurul batin ini terbuka. Asal gawi aja. Gawi. Walaupun sangka masih ada, ujar kita, ujar Al-Quran tadi, "Wa may yattaqillah," siapa nang baparak lawan Tuhan, siapa nang beribadah lawan Tuhan, artinya, anu, Tuhan memberikan jalan keluar, kada kesulitan, dan Tuhan memberi rezeki nang kada terhitung jumlahnya, termasuk melaksanakan perintah Tuhan seperti sembahyang wajib, puasa wajib, anu, zakat wajib bagi nang mampu, haji wajib bagi nang mampu. Nang sunat pulang, sembahyang sunatnya, puasa sunatnya, zakat sunatnya, haji sunatnya, umrah sunatnya. Ujar ikam apabila manggawi ini, tapi sambil digawi, bukan nang sangka aja tuh. Digawi, imbah sembahyang sunat digawi, lalu sangka hati dengan nang ini kena, mudahan Tuhan memperbanyak, anu, artinya rezekiku banyak, misalnya sangkaan ikam, kada apa-apa, asal sambil digawi, mun nang manyangka aja manggawi kada. Kada kawa jua. Apabila ikam manggawi sambil sangka ada tadi, supaya hati ini senang, lambat laun, tapi sambil digawi, lambat laun Tuhan mambukakan lawan ikam di dalam hati ikam akan nama Allah isim batin. Isim batin kalian tentang kalian. Dan dibukakan oleh Allah pulang, anu, cahaya atau nur zahir. Nah, asal digawi, biar aja sangka, sangkaan apabila aku beribadah aku nyaman, apabila manggawi nang sunat aku nyaman, kada apa-apa, tapi sambil digawi. Imbah ikam gawi sampai digawi sampai sangka ada, ikam gawi sangka ada, ikam gawi sangka ada, kada apa-apa. Asal digawi, dengan ikam manggawi tadi, kada lawas Tuhan mahilangakan sangka tadi dan mambarikan lawan ikam cahaya hakikat akan nang di hati. Artinya, lalu ikam tuh, hati ikam tuh apa aja ibadah nang ikam gawi, ikam kada lagi sangka. Masalah dunianya, masalah nikmatnya kada lagi nang timbul. Tuh kena akhirnya baapa-apa ingat lawan tuh Tuhan. Wa zaharat abshiruhu, dan dibari oleh Allah pulang ikam di batang tubuh akan nur. Arti nur itu apa? Di batang tubuh. Artinya manggawi ibadah tuh biar kada diiming-imingi, hakon aja baibadah. Dan awalnya kada barat. Arti kada barat tuh kada ada pangong. Nah, asal itu tuh nya apabila digawi lalu mau, apabila kada digawi ya kada mau. Ada urang batakun, amalan nang paling baik apa? Jawabannya satu, amalan apa nang ikam kawa manggawi? Itu aja. Sesudah nang wajib. Takun gawian apa nang nyaman digawi? Gawian apa nang ikam kawa gawi? Ada nang batakun, amalan sugih apa? Ya. Jangan ikam sampai wajib lah. Aku batakun itu aja, sampai wajib lah dulu. Kada tapi, nang kada tapi itu pang sudah amalan sugih kan. Munnya nang datang ni pulang amalan sugih apa? Ada kah amalan supaya lakas sugih? Dah, jual warisan. Lah ada pulang batakun. Ada kah amalan supaya lakas sugih? Sembahyang wajib lah. Iya, aku sembahyang wajibnya. No, adakah amalan supaya sugih? Ya, berarti ada amalan ini nang wajib dahulu, dahulu kan hanya nang sunat. Jadi jawaban sebuting, apa nang ikam handak amalkan? Aku jua menyuruh ikam baca salawat 50.000, ikam kada hakon. Aku menyuruh ikam kan minta amalan. Aku suruh ikam baca Quran sehari samakro atau imbah tuntung sembahyang sehalaman. Setiap sembahyang lima halaman, lima waktu, lima halaman, ikam pasti kada hakon. Tapi kan ikam handak minta. Ini jawabannya apa? Adakah amalan yang baik? Ada, apa yang ikam handak? Itu aja. Harus senang. Amalan ini mesti awak ini. Kan kadang nang minta ini kada tapi, kada berpikir nang takunnya. Nang batakun tapi kada bapikir, amalan apa nang baik ja supaya lakasnya. Nang baik tu nang ikam kawa manggawi, itu intinya. Ikam kawa sembahyang sunat dua rakaat, ba'diyah, qabliyah, ba'diyah, itu pang kamampuan ikam. Ada nang kawa ampat rakaat qabliyah, ba'diyah ampat rakaat, tanyaman urusannya inya. Jangan mahiri'i, kenapa gawiannya tabai. Jangan urang bagawi tu gini, gawi ini tahiyat bagawi ampat rakaat. Qabliyah ampat rakaat, ba'diyah ampat rakaat, sorang dua rakaat. Jangan bagawian tu urang 2 jam, sorang setengah jam. Jadi kada lebih itu dah. Nah, kaya itu jua lawan Tuhan. Apabila Tuhan membukakan mata dengan syarat digawi, walaupun sangka ada, maka Allah membukakan asyraqat nuruhu wa zaharat tabasyiruhu, di dalam hatinya inya kadada lagi pandangan lawan dunia. Dunia artinya apa? Mun aku beribadah aku nyaman, kadada lagi lah. Nang timbul tuh apabila beribadah, setiap beribadah ingat lawan tuh Tuhan, ingat lawan bantuan urang. Dan awaknya dibari Tuhan pulang cahaya. Arti cahaya itu awaknya tuh beribadah tuh kuat. Anu, arti kuat itu kada usah dipaksanya. Awaknya sorang ringan. Nah, itu artinya bercahaya di awak. Dan nang satu daripada kaduanya atas hakikat, maka jadilah baginya tadi nur atau cahaya. Satu cahaya batin, yaitu iman, andakan di dalam hati, qad asyraqat nuruhu tadi, dan nur nang zahir, yaitu amal gawian batang tubuh. Nah, jadi itu. Tapi dengan syarat kamarian, biar aja dulu ikam beribadah, walaupun sangka ikam dengan aku beribadah ini, nah, duniaku nyaman, kada apa-apa. Tapi sambil, tapi ibadah juga gawi. Ini kada, sembahyangnya kada, hayalnya iya. Mudahan mendangar orang ajarnya, nah, gawianku ini dunia nyaman. Tapi ini sokan sembahyang. Artinya kaya itu, artinya gawi dulu. Nah, imbah ni kawin ini kena lawas masanya, lawas masanya. Akhirnya kena Tuhan mambukakan entah. Amunnya seorang kada, bah, jaku ja baibadah, baibadah lawan Tuhan, sembahyang, sembahyang lah. Kada sembahyang sama. Kaya itu jua hasilnya, nanti babungulan banar. Aku jua sembahyang kaya itu jua, kada sembahyang kaya itu jua, baik kada sakali. Apabila sudah kaya itu, kalimatnya jangan harap Tuhan mambukakan, maandaki di dalam hati orang tu nur batin. Kawa ingat lawan Tuhan. Dan jangan harap batang tubuhnya itu ringan baamalan. Fasarafa an hadhihi dar, fasurifa an hadhihi dari muqdiyan au urida anha mauliyan. Fasurifa an hadhihi dari muqdiyan, muqdiyan. Wa urida anhu muliyan. Apabila sudah hati urang diandaki oleh Allah cahaya, di awak, di hatinya diandaki cahaya, di batang tubuhnya diandaki cahaya, hatinya tadi baamal, setiap kali baamal nang wajib, nang sunat, kadada lagi urusan dunianya situ. Sudah dibukakan, dan batang tubuhnya ringan sudah. Kada salang nang dikiau urang kah? Maka apabila sudah nang dua ini inya ada baisi, maka Allah mamalingkan lawan urang tadi dari hatinya daripada ini dunia. Lalunya kada lagi tapikir dunia. Dalam ibadah ataupun di luar ibadah. Ada kita dalam ibadah, Allahu Akbar, ingatan kunci rumah, ingatan angsulan, ingatan helm. Kalau sudah Allah nang mambari nang tadi, maka hati urang ini, masalah dunia ini, muqdiyan, malahan inya benci. Muqdiyan ini kada katuju. Hatinya nah taingat dunia aja inya kada hakun. Hati muqdiyan ini kaya ini, kada mau lagi ingat. Misalnya, kada mau lagi ingat. Hati muqdiyan ini kan ghada, nah, itu marah asalnya, benci. Lalu Tuhan membalik hatinya benci terhadap dunia. Bukannya meninggalkan dunia, kada. Awaknya ini tetap begawi, awaknya ini beribadah, awaknya ini begawi, tapi hatinya ini nah, sambil begawi. Kadada jua yang mahayal, hari ini banyakkah aku dapat duit, kada, kadada jua nyata. Yang penting bagawi, tinggal bagawi. Kaya itu aja lagi tah. Siang masuk bagawi sampai bulik, nang tahu ni tahu bagawi aja. Kaya apa hasilnya, kadada lagi mamikirakan. Masalah baibadah pulang inya. Setiap kali baibadah atau dalam ibadah, kada mau ingat jua pulang lawan nang masalah dunia. Kan dipaling, dibalikan, dipalingakan Tuhan, fasurifa itu dipaling, dipaling Tuhan sudah hatinya. Apabila urang tadi diandaki cahaya di hati dan cahaya di batang tubuh. Lalu kada katuju. Hati muqdiyan ini bukan kada katuju, artinya dihilangakan Tuhan ingatan terhadap dunia. Jadi setiap kali beribadah kada timbul, kada mau timbul masalah dunia, kunci rumah apa, kada mau timbul. Apalagi urusannya ingatan gawian, kada mau timbulnya. Dan masalah gawian dunia pulang, wa uqridu anha muliyan, dan urusan dunianya pulang, walaupun awaknya bagawi dunia, wa uqridu anha muliyan, tapi hatinya kewadah Tuhan. Tadi manggawi akhirat, hatinya dipaling dari dunia. Dan urusan dunia pulang, inya bagawi di dunia nih, bagawi macam-macam, ada nang profesinya ini, tapi di hatinya dipaling Tuhan kepada Tuhan. Yang dibalik Tuhan tahu. Masalah gawian, masalah akhirat, apa jadi gawinya? Dunia dipaling Tuhan kada kawa masuk lawan inya. Gawian dunia pulang, apa jadi gawinya? Dalam pikirannya nang timbul Allah. Nah, kaya itu tah. Apabila dihendaki cahaya oleh Tuhan, nah, mendapatkan cahaya ini tadi, ya tadi, mendapatkan cahaya atau mendapatkan petunjuk lah. Satu, ilmunya dulu, ilmu wajib, ilmu sunat. Mbah itu sudah ada ilmu wajib, ilmu sunat belajar, hanyar digawi. Gawi nang wajib, gawi nang sunat. Urusan dunia, dunia jua. So, kalau semalam ini berpikir, kan sidin ini kan kisahnya Ibnu Athaillah ini ditakuni urang. Orang nang handak maambil jalan salik lawan Allah, Allah handak menuju hadrat Tuhan. Jadi syarat ketiga, urang nang handak salik menuju Allah, inya apa? Bahwasanya inya lebih senang terhadap urusan akhirat. Itu tah. Apabila sudah digawinya tadi, maka walaupun inya manggawi tadi sambil hatinya ini kan, dengan gawi ini aku rezeki urusan dunia nyaman, kada apa-apa, tapi sambil manggawi, sangka ada, kada apa-apa, asal jangan sangkanya aja, tapi manggawi kan kada. Apabila inya manggawi sambil sangka ada, tatap jadi gawinya 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun, dan itu tergantung nang sunat pulang. Apabila sudah berpuluh-puluh lawasnya, itu pasti Tuhan memberi, membuka, maandaki cahaya di dalam hatinya dan cahaya di batang tubuhnya. Kan lawas maamalakan. Hanya Tuhan mambukaakan, mun handak lakas ya nang sunat. Apabila sudah Tuhan mambukaakan tadi, nang jahir dibuka, nang batinnya dibuka oleh Allah, nang jahirnya pulang hatinya selalu ingat lawan Tuhan, dan pulang batang tubuhnya masalah ibadah ini ingat, kada barat lah. Apabila nang dua ini sudah dibari oleh Allah, maka fasurifa an ahli dar, walaupun orang yang hidup di dunia, tapi hatinya mudian. Kada ingat lawan nang dunia. Apabila manggawi akhirat, dunianya kada mau timbul lagi nya. Ingatannya sudah lawan Allah aja gitu. Allahu Akbar. Ingat, angkat tangan, ingat, apapun ingat. Apabila sudah diberi cahaya, nah, mendapatkan cahaya tadi, manggawi dulu. Dan gawian itu pulang nang wajib dan sunat, gawi beserta ilmu dulu. Imbah sudah ada ilmunya, lalu digawinya. Dan apabila sudah digawinya, rutin hari-hari manggawi. Walaupun sambil manggawi tadi sambil ada sangka dalam hati, kada apa-apa, yang penting digawi. Bila kada digawi, kada jadi apa-apa. Imbah digawi sangka, gawi sampai ada sangka, gawi kali bertahun-tahun, nah, kaya itu aja, tapi sambil digawi. Nah, nang beberapa tahun ini tadi, itu Tuhan kena mambuka. Artinya itu disuruh Tuhan istiqomah dahulu. Bujur, bujur kada jar Tuhan ni bagawi. Tuhan tu mentes, bisa mentes. Jangan sidin handak mambari, apa ngalihnya bagi sidin? Babuktinya, ulat dalam batu aja paribasanya kawa sidin masih kawa bari rajaki lawan ulat dalam batu. Apalagi lawan manusia. Kanapa sidin lawas mambari urang? Karena sidin handak tahu kabujuran kada urang nih. Kada usah masalah nang lawas. Masalah ikam nih, satu, dua, tiga ini aja. Gawian sama, sembahyang wajib sama, puasa wajib sama, nang sunat Yang ini manggawi sunat, yang ini kada. Ini aja, tanyaman nang manggawi sunat. Nah, itu hanya apa, labihan gawian ini sudah berbeda pendapatan, tambah lagi kali-kaliannya berapa tahun. Tuhan kada membuka. Apabila Tuhan yang membuka, bisa. Setiap gawian akhirat kan, dunia kada lagi masuk. Setiap gawian dunia pulang, hatinya akhirat. Ada kita kada, ini gawian dunia, gawian akhirat banyak, dunia dipikirakan. Belum lagi pagi, bapikir gawian, isuk coba gawi. Samalaman tabuang waktu. Bapak-bapak kada jaka sembahyang sunat, berapa dapat? Baca Quran, berapa dapat? Karena mula sugih ini nanti aja nang sunat itu. Apabila Tuhan sudah memberi, maka Allah memberi lawan orang tadi di dalam hatinya tadi, maka berpalinglah ia daripada negeri dunia di dalam hatinya bahagia. Memejamkan matanya seperti memejamkan mata di siang hari. Artinya kada ada bayangan dunia lagi. Arti kada ada bayangan dunia ini kayaknya apabila inya manggawi ibadah, sebab dunia kada mau lagi masuk. Jangan masalah dunia, jangan masalah duit, masalah apa, lawan dirinya pun inya kada ingat lagi bayang. Tahu sembahyang aja, Allah, setiap sembahyang, setiap apa aja yang bergerak, ingatannya lawan Allah, Tuhan membuka. Nah, lalu kada ingat lagi nya lawan urusan dunia ini, seolah-olah nang kaya orang mata bapajam itu nah. Melihat tu lah habang hijau, tapi mata kada bapajam, melihat nah habang hijau lah. Kada melihat lagi tu lah, nah kaya itu maksud sidin. Jadi mata itu seolah dipajamakan Tuhan, jangan ibarat mata. Nah, itu tuh. Lalu ujar sidin lagi. Berpaling dari dunia ini padahal memejamkan matanya karena diketahuinya pada yang ia di atas daripada sifat Tuhan, sifat nang kurang, dan berpaling ia daripada dengan hatinya, padahal berpaling ia lari daripada dunia dengan menuntut bagi raha dan selamat. Orang nang sudah diberi Tuhan cahaya di dalam hati dan di batang tubuh, maka inya setiap kali dalam ibadah, hatinya ini dipaling dari dunia, kada mau ingat lagi nya. Dan setiap gawian dunianya pulang, hatinya ini ke akhirat, berbalik. Itu Tuhan memberi. Dan apabila nang kaya ini kejadiannya, maka orang itu menjadi atau menuntut raha dan selamat. Orang nang sudah nang kaya ini, ini nyaman. Apabila sudah kaya ini nyaman. Satu raha, raha itu istirahat, santai. Nang kedua selamat. Nyaman pada hidup. Raha itu istirahat, artinya kada uyuh. Sampai waktu beribadah, beribadah. Sampai waktu bagawi, bagawi. Kada nang kaya sorang, isuk bagawi, malam ini bapikir, oh, sampai subuh. Guring, urang subuh sorang kada. Subuh mana bangun pulang jam 8. Urang bagawi, sorang hanyunyung-hanyunyung kepala nah. Darah randah. Apa nang jadinya? Kada jadi apa, kada jadi apa-apa. Ada urang yang tadi nah, sampai waktu beribadah, makan, tekan, guring, ngantuk, guring. Isuk bangun, bangun subuh. Awak sehat, rahat. Sampai pagi awak bagawi, bulik bagawi, salamat inya. Adalah musibah? Ada. Yang musibah itu kenapa? Sorang. Tahu aja masalah dunia, kenapa dibawa? Guring kada, nah. Nyanam sampai subuh, hayal. Dalam sembahyang kada, atau sembahyang mahayal, makinnya bangun jua. Nah, ada orang kan berdoa sembahyang supaya jangan anu ingatan tak. Apabila Allah mambari, maka kaya itu jadinya. Itu lah. Cuman mendapat nah ini ya lawas, lawas, sambil lawas bertahun-tahun. Ada nang setahun 2 tahun jadi, ada. Lawas. Gawi, gawi, asal gawi. Ini gawi nih. Mau nanya. Nah, itu bagi orang nang mengerti. Maka apabila sudah nang kaya itu, maka urang itu itihi ha, urusan duit, urusan dunia inya banyak santai. Urusan akhirat inya selamat. Ibarat bagawi itu kan tapi buyuh kaya urang. Santainya tu ya Allah. Salamat pulang. Salamat nang iya. Ba awak hidup, awaknya bagawi, tapi hatinya akhirat, Allahnya nang hati ingatakannya. Dan itu Tuhan nang membari, lalu Tuhan nang mengatakan. Nah, Tuhan nang mengatakan. Tuhan mengatakan. Itu hasilnya kan. Lalu diberi Tuhan raha dan selamat, santai. Santai. Raha itu santai. Dapat selamat. Opik, anggap Opik pegawai sehari 200 gaji. Rata. Mana bajamur, mana bapanas, mana bapaluhan. Lengkap dah, bapanas, bapaluhan pulang. Bajamur pulang. Dari pagi sampai jam berapa? 200 dapat. Anggap lah. Contoh pulang, bulencek duduk dalam rumah, lawang dibukanya. Lawang dibuka. Itu aja musuhnya. Sehari duduk. Alam ada Opik, kan sampai sehari. Opik tadi jam 8 masuk atau jam 9, bulik jam 5. Jadi jangan dihitung per jam itu 200 bagi berapa nanti, berapa sejam. Encek sekali duduk, encek aja dah. Encek. Atau tahu ah. Alhamdulillah, Opik tadi. Bakantor kada, gawian kada dah. Apa aja gawian? Tukang kada jua. Ada gawiannya tadi, kantornya kada ada. Itu pang jadinya. Lebih gonol pada nang. Opik 200 sehari, encek sehari, sehari membuka lawang sampai ke sore, dapat aja nang kepala dua. Makin banyak ya bisi anu, bisi sunat-sunat lah, makin banyak banar. Lukahnya berapa puluh? Berapa puluh jua Tuhan membukakan lukah. Ada lukah iwak sapar, ada lukah iwak latau, ada lukah haruan, ada lukah papuyu, ada biawan, ada sapat siam. Habis iwak barataan masuk kurinya. Ada haruannya, tomannya. Kanapa jadi nang kaya itu inya? Inya banyak anu bisi. Bisi sanjata lawan Tuhan tadi. Lalu Tuhan banyak jua mambari. Padahal sekolahnya kada ada nintu. Kaya Opik kan ada sekolahnya tukang. Di mana sekolahnya? Umpat lawan kawan dulu belajar balalihan dulu. Jadi pelayan dulu hanyar bisa. Upahnya uyuh banar sampai bapatah-patah tulang 200 hari. Anak dia bapatah hati yang catuk pukul, patah kalau nah. Nah, nah patah kalau kayaknya. Ada lah catuk pukul kayak itu. Kalau udah jatuh, kayaknya tangan nah kocok, pasti patah-patah. Batis kena patah-patah, dukung-dukung, catuk mah. Patah-patah tuh uyuh tuh mangga. Encek dulu kajinya nah, kipas sebuting, tasbih. Encek kayak salah. Supaya banyak duitnya juga tasbih tangan pulang. Jadi kira tamu nang belang, nang kira nang datangnya ke ibadah banar. Ya, pasti lah disalak nang diulah, nah, Allah, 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 ya, ya, untuk kami tak ada baca. Tasbih itu anu aja lagi, apa namanya tuh? Souvenir apa? Apa namanya tuh? Perhiasan tuh apa namanya? Penampilan aja tuh tasbih tuh. Ada tasbih itu juga aja. Opek buka tasbih, encek buka tasbih, tetap ya orang udah encek buka. Kenapa sih udah encek ada udah opek maksa manggil tasbih? Jurang sudah bahari situ jua. Mulai tak penguruk. Mau aja. Mun sudah nang kaya itu, batasbih. Nah, tasbih ini sekadar anu, perhiasan aja lagi. Nah, kacamata, rada hirang, nah, perhiasan. Oh, kena gondol apa aja. Bahkan meminta tuh lah. Nah, itu tak. Tasbih pina gondol ini kan jua rahasianya sidin ja. Beliuran muntung sidin bawirid tu ja. Katik, katik, katik. Mudahan mana sidin nang beca sidin jua. Ya Allah, apa ini? Opek menuruti pakai tasbih jua buka lawang. Begamis jua besurban, baju hijau, selendang hijau, gamis hijau, anu surban yang tiga tantang tingginya, buka lawang. Lewat di muka rumah Opek bukahan urang. Hanyar jadi. Jadi ngajak lah, Pek. Enceknya biar nang kaya itu, aku biar jangan, kayaknya nang kada kupiah. Basalawar gin nang rumah bahasanya. Tetap kaya assalamualaikum, jar. Tetap encek cari urang. Ikam bagamis-gamis, ada bukahan urang. Ujar apa bagamis, hanyar, Pak. Artinya toh kaya itu jadinya. Apabila ikam banyak sunat tadi, lalu Allah memberi banyak jua. Ada nang luka toman, ada luka haruan, ada sabar siang, ada biawan. Habis dah, ada sampai nang halus dari kelakau masuk jua. Habis dia sedotnya berataan. Kada uyuh kada ta. Awak kada uyuh. Salamat pulang. Bah, kada uyuh tu kada jua pada rumah. Beda ikam jadi penceramah. Uyuh masih, kucuk-kucuk nah, tulak sana, tulak sana. Mati. Jauh urang. Motor minjam pulang. Nyaman lah, kada nyaman jua lagi, kada selamat. Kada rahat, kada rahat tuh. Kada kawa santai, uyuh. Kena aku lah, aturakan jadwal, kena aku jam 5, garak lah. Aku ada jadwal di anu. Uyuh masih. Sorang nang mahaga jar. Nah, sorang nang mahaga. Coba nih buka-buka lawang, urang nang merayakan.